Nganterin Rafathar mau renang. Kita lewat lagi ke Simpang 5 Gumul. Mau aku diajarin berenang guys. Ombak. Monumennya guys, rame kalau hari Minggu, hari-hari biasa juga rame. Ada kudanya. Ada Car Free Day. Hampir sampai. Persiapan renang guys. Teman-teman jangan lupa like, subscribe channel Rafathar dan Bunda. Yuk lihat keseruan kami. Terima kasih.